Niestety Jolly Cat nie ma. Niestety Jolly Cat został usunięty. Niestety Jolly Cat nie ma. Nie mogę kupić Robuxów, ponieważ nie mam Robuxów. Ale jesteś dobry i miły, ale ostatnio tego nie okazujesz. Niestety Jolly Cat został usunięty. Niestety Jolly Cat już nie ma. Nie ma Jolly Cat. Już nie trafimy dzisiaj Jolly Cat i nie zrobicie nic. Wtem się musi odpalać tylko wszystko okazuje na pracę i niestety już nie będzie trafienia. Powodzenia!